Lasi apon pen market pen damlo, anke Mister Rim abang thumlo, non abangke Langnimso thu vanglo. Athe aning samlo pulote. Thuret pen, lang chinilo, lang chinidet pen amat gas cylinder abang pibom pu. Lasi gas endoni pu. Anke non abangke pibomlo. Arleng do-ne vene chine athema ne thurderpik pini ke. To editing der hoilo amat. Nonsi hadak paledun lang anke gas line po. Non abang gas pidim nanglelo yo. Arleng do, arleng do-e. Chat hoi bon lasi. Non ne laidun nangpo pute. Number ni ma? Number ni ko. Ta. Tangchap sop lo dina. Ne khali biya le la. Ne khali lo. Oh, arleng kom mo non bai. Long chap thu lo yo. Refill tank abang non longpo. Oh, acha, acha. Thik hai. Oh, dak pen non abangke, dak on banai le, gari abang bipo. Hadik hadik cha, refill tank po. Rung nangkok. Jene tene rung jet on lang ya neta. Okay. Non abangke hem nilo ke ya. Hem date Dongka damni program ta lang. Oh, non abangke gas ulaidun tanglo. Gas nangle ulaidun tanglo pen non abangke ne room arlo si dolo yo. Ego room soli non abangke fan chon nanglo, fan si dolo. Alomso dam anta ingni pupru. Alomso sangpo anke Dongka damni akam ta do asapso. Ta pati archet. Sangla. Non abang abang o gas anta pen hem nangle rok pen. Hem nanglelo. Anke sanglo alomso. Amat hala. Netum abang sa dang ma sa juni ma kumat. Oh, juni pu. Non abang sa jun bomlo yo. Sa ke with no sugar. Him do plang plang ni. Anke mo pen sa jun bom kelang. Kelang ipu ke. Mumbai Karni Kela vlog. Ne arnivang kelangdun. Nangtum lang ma langle ma nangthan tha. Neke koson abi ha. Mumbai Karni Kela abang ta lang. Anke Flying Beast. Lahai tame India along best best vlogger lo mati. Lasi kelangdun neta. Lasi ne non abangke sa junpo, anke la vlog lang ponbompo. Mon si tong. Non abangke ne nung paklang lote. Ne methang a-vlog lang lok yo. Hem langbomlo. Gari pen, ne car pen dambom lote, asing leng tur lo kok ti. Mane la. 2000 years later. Oh, good evening. Pada pen gas on pen hem vanglo. Hem vangdet pen YouTube langbom amat arni so ong hong ta damlo Dongka dam pu ke ningje bomlo ne. Sita damlo, damlo ta lo gorom ong amat, amat YouTube langbom amat mek janglo. Amat non sapa, non ali kethur arjuding hoilo. Thurlo, lang chinilo. Non abang ako Dongka damthu pi, pen long abang lo. Sarkim do. Ne nuvet ma sarkim ansi chehang ponlo. Judam rong nang. Lasi guna tong li ne lana. Ingpen dam rong rong pulo la ne ghuri do. Abitri ikdet lata selam dam-i pu. Arjuding piklo, abitri kave chiklo entrok bak ta dupu bon. Neke chethon chethon ver de ti mate ne de ti lasi. Non abangke battery thon nangpo. Bang atum ason chethon nanglangpo. Chethonlo chi-i lo pupo. Kolo banglo. Ghuri bang. Chethonlo di. Okay, non Dongka dam lang ke. Langtha. Pabon nai. Napan lo? কি হ'ল মোক? হৈ যাব ন? Oh, Kaphang-ok thu ke. Non abang ke Dongka abang ke kam tanglo yo. Ingpen la ne boss ta mechitlo, arting chitlo. Ador sotan, tu tu ne rem rem dalo ne. Anke, non abang ke, ako Mister Win along kam do chelang, Mister Win along dampo. Dak pen damde netum ako elong damji akam do. Kijui la lake. Aning sam. Kaphang-ok onglo. Oh, good evening guys, non ke aning samlo pu yo. Lasi, apum pen market pen damlo, anke Mister Win abang thumlo, non abang ke Langnimson thu vanglo. Athe aning samlo pulote, Langnimson thu ekdom langme-o, arni chilut, non abang late late chet la, arni chilut thu elo nangphodunde delo yo. Lasi mo next time nangvak lang thupo arni chilut abang. Ansi gorom ta gorom mo, phang-ok o, opo ta, lapu na thulo nangkejui jui, sop ta, Dongka, mate Dongka area, whole area atum an ke lapu side si nangkejui juilo, athe lapu langme-o. Inglong song, scenery ta langme-o, lir peseng peseng langme-o mate di lalo. Lasi lake yo, banghini atumlo, Mister Win, Sakim. Yo, Win, pini nangje lang ma? Ai, solo kado we, mesen lang kadi. Relax yo, itum ta pini ke. Kijui. Kijui. Lockdown hem lo, non lo. Yo, jui jui bang bom lo. Jui jui lo. Pini ta relax lo, evening evening ke. Keklem thai se, thai lo ke yo. Laso alam lo, hem do dak vansi dopo di. Kalang. Athe nalo sini arni sopi gorom pik mati. Non son tomon vangjir. Tomon vangjir ekdom lang thai yo. Hala lo the aru ta. Klem me ekdom langme-olo. Rengme-olo pu ba. Avi lang tha, paklang tha. Oh, avi ang paklangpo. Non abang ke lahelo view ke yo. Ingpen ajo lo pulote, dak pen langmepik la Dongka town area malom light air klar ekdom langmepik. Ingpen dak pen theklong, nangtum theklong, theklongle ne, halaso malom ke Don Bosco lo. Dongkamukam, mate Sojong Don Bosco. Lasi dak malom abang ladak la inglong ajo dak abang kedo atum lo, aber abang angsong hu pan chet lo, hu pan langlo pulote Dongka town lo. Non mai chechar pame me dada thek. Ne son son ni kaningje ni pu la la ha. Ningje ni mane la. So, nangtum kadokave ta ne channel lang langlo, subscribe kre ta tibon. Ne pini hala analyze korilo, amat analyze along iklang ke. Not subscribe ke 85.4%, anke subscribe ke 14.3%. Lasi unsubscribe atum 85.4% lang yo. Jongsi nangtum kelang meng subscribe kelang bede subscribe tha. So, subscribe chotli, like ta pitha. The ne non son arnivang daily vlogs asemar ke nangtum jongsi like, comment, subscribe lo pute asapso ne arong chet pu ne video semar ta. Support. It's like a support. Free mati athe ke. Sekai sita kon ke. So, kangting ta kangting lo ya. Lasi pajut nang pini vlog ke. Kali ta penap le chetong suna. So, non abang ke gari thappo. Direct hem lo. Anpar ke so video ta edit nanglang ke ya. Lasi subscribe tha. Subscribe kelang pulote. So,